Tere! Mina olen Liisa Puusepp ja töötan Keskkonnaministeeriumis keskkonnateadlikkuse nõunikuna. Lisaks sellele olen Tallinna Ülikoolis Ökoloogiakeskuses ka teadur. Oma igapäevaseid sõite teen ma jalgrattaga ja mulle väga meeldib koostöö mesilastega. Täna siin Laagna aias räägime bioloogilisest mitmekesisusest, liigirikkusest linnas ja mesilaste pidamisest linnakadustel. Mis on bioloogiline mitmekesisus? Miks me sellest üha enam ja enam räägime? Milles seisneb selle olulisus? Üldistatuna tähendab bioloogiline mitmekesisus kogu elu maal. Kõikide loomade, taimede, seente, mikroorganismide ja nende elupaikade mitmekesisust erinevatel tasanditel, geeni, liigi, populatsiooni ja ökosüsteemi. Laias laastus jaotatakse bioloogilist mitmekesisust kolmeks. Geneetiline mitmekesisus, liikide rohkus ja elupaikade arvukus. Bioloogilise mitmekesisuse olulisem tase on geneetiline mitmekesisus, mis näitab erinevate isendite erinevusi ja annab aluse looduslikule valikule. Mida mitmekesisem üks või teine populatsioon geneetiliselt on, seda vastupidavam see populatsioon on. Näiteks haruldased liigid ja nende geneetiline pagas on väike ja mõni haigus, mis võib nende kallale tulla, hävitab sellise populatsiooni kiiresti. Toome siin kohal ühe näite. Oletame, et meil on eluterve, tugev populatsioon, mingisuguseid loomi. Selle populatsiooni lõhub ära üks suur tee-ehitus. Jäävad ühele poole teed üks väike populatsioon ja teisele poole teed teine. Need mõlemad populatsioonid on vaesustunud, seepärast, et nad ei leia oma vahel paarilisi enam ülesse. Ja geneetiline pagas on nõrgem. Ja nüüd, kui toimub mingisugune järgmine keskkonnamuutus, kliimamuutuse näol või haiguse levikuga, siis need populatsioonid on nõrgemad ja võivad hukkuda. Järgmine bioloogilise mitmekesisuse ühik on liigirikkus. See on liikide arvukus ühel maala ühikul. Me võime siin vaadelda globaalset liigirikkust, kus me räägime putukate arvukusest tervel maal või imetajatest tervel maal. Aga me võime ka rääkida väiksemate üksuste raamistikus. Näiteks Lääne-Eestis laelatu puisniidul on ühel ruutmeetril 76 soontaime liiki, mis on maailma mastaabis teisel kohal. Kusjuures esimesel kohal ei ole mitte vihmamets, mida paljud võiksid arvata, vaid Argentiina mägikarjamaa, kus on loetletud ühel ruutmeetril 89 soontaime liiki. Bioloogilise mitmekesisuse kolmas tüüp on elupaikade mitmekesisus. Näiteks Eesti on väga rikkalik oma erinevate elupaigatüüpide poolest. Meil on järved, jõed, märgalad, rannikualad, erinevad metsatüübid, mis annavad aluse ka omakorda liigilisele mitmekesisusele ja need omakorda geneetilisele mitmekesisusele. Need kõik kolm bioloogilise mitmekesisuse tüüpi, geneetiline mitmekesisus, liigirikkus ja elupaikade arvukus, annavad aluse sellele, et ökosüsteem tervikuna toimiks. Mida liigirikkam on ökosüsteem, seda elutervem ta on. Seda vastupidavam on ta haigustele ja suurtele keskkonnakatastroofidele. Mõtleme korraks Lego klotside peale. Oletame, et sul on neli samasugust Lego klotsi. Kui palju erinevaid ehitisi, asju sa sellest neljast sarnasest Lego klotsist teha saaksid? Aga kui sul on terve karbitäis erinevaid Lego klotse, kui palju ja erinevaid ja vastupidavaid ehitisi sa sellest teha saaksid? Nii on ka bioloogilise mitmekesisusega. Mida rikkalikum ja toetavam see on, seda paremini ta jõustab kogu elu siin maal. Kui meil Eestis on soode, rabade, metsadega justkui hästi ja bioloogiline mitmekesisus on seal päris kõrge, siis miks me peaksime rääkima bioloogilisest mitmekesisusest linna kontekstis? Üle poole maailma elanikkonnast elab linnas. Ja ajalooliselt oleme me valinud just elupaikadeks sellised kohad, mis on bioloogiliselt äärmiselt rikkalikud. Meil on vaja seda bioloogilist mitmekesisust ennekõike iseenda jaoks, enda tervise ja enda heaolu jaoks. See ei ole juba ammu pseudoteadus, et puude lähedus, parkide olemasolu, rohelus meie ümber hoiab meie tervist, meie heaolu. Väga mitmed uuringud on seda juba ammu tõestanud. Lisaks sellele, et bioloogiline mitmekesisus toetab meie heaolu ja meie tervist linnas, pakub bioloogiline mitmekesisus mitmeid teisi ökosüsteemi hüvesid. Näiteks teeserva istutatud puuderivi takistab müralevikut, puhastab õhku
Igasugune haljasala leevendab kuumasaari või väikesed märgalad puhastavad vett. Ja kuigi me räägime, et ümbritsev elurikas linnakeskkond pikendab meie eluiga, on hea meie tervisele, räägitakse siiski ka negatiivsetest mõjudest. Näiteks allergikud kurdavad õietolmu leviku üle, puujuured lõhuvad teid, puud varjavad valgust või lõhuvad ehitisi, rebased kannavad linna haigusi või puugid kõrgema rohu sees ründavad kindlasti inimest. Eks see kõik ole väärtushinnangute ja kommunikatsiooni küsimus. Kui info on selgesõnaliselt esitatud, siis ei tundu ka kõige hirmsam putukas enam hirmsana. Aga miks ikkagi putukad on olulised? Miks nad on vajalikud kas või siin, laagnaias? Peale selle, et putukad panustavad tolmeldamisesse ja läbi selle saame meie nautida oma igapäevast toitu, panustavad nemad ka majandustegevusse ja mitte ainult näiteks mesinikuna meepurki müües, vaid väga palju laiemalt. Olulist rolli mängivad putukad ka toiduvõrgustikus ja ökosüsteemi tervise hoidmises. Vähe räägitakse aga sellest, et putukad panustavad ka kogukondade hoidmisesse. Näiteks ei oleks mesinikud omavahel tuttavad ega suhtleks omavahel, kui poleks mesilasi. Putukaid ei tasu ära unustada ka meie kultuuriruumis. Nad pakuvad kultuurilist ökosüsteemi hüve. Kui te mõtlete tagasi laulupeo peale, mis on üks olulisemaid laule meie laulupidudel? Ta lendab mesipu poole. Ilmselgelt sai Juhan Liiv inspiratsiooni mesilastelt või väga paljud teised lastelaulud, kus on mesilasi mainitud. Kas teate, mis puu on Poola rahvuspuu? Pärn. Ja miks? Sellepärast, et kunstnikud, luuletajad, kirjanikud läksid suvel Pärna puu alla inspiratsiooni saama. Just sellepärast, et mesilased seal sees mõnusalt sumisesid. Lisaks on putukad pakkunud palju inspiratsiooni filmitegijatele, fotograafidele ja paljudele teistele loomeinimestele. Ja nüüd lõpuks jõuame minu lemmikteema juurde, kelleks on mesilased ja enne kõike linnamesindus. Väga olulist rolli mängivad just mesilased linnas bioloogilise mitmekesisuse hoidjatena. Ja kui teil tekib kahtlus, et linn pole just mesilaste pidamiseks kõige sobivam koht, siis ma julgen arvata, et te eksite. Esiteks. Linnas on, ja eriti Tallinnas, piisavalt palju parke, aedu, parkmetsi ja tühärmaid, mis pakuvad mesilastele piisavalt toidulauda. Teiseks ei ole linnades korjepausi, mis maapiirkondades juhtuda võib. Korjepausi puudumine linnades tähendab seda, et siin õitseb alati midagi kevadest sügiseni. Maapiirkondades aga võib kesksuvel tekkida õitevaene olukord, kus Pärn on juba ära õitsenud, aga kanarpik veel õitsema pole hakanud. Ja kui võib tekkida kartus, et linna õhk on liiga saastunud mesilaste jaoks ja need saasteained jõuavad ka mee sisse, siis sellegi väite ma lükkan ümber. Tallinna linna õhk on üks puhtamaid maailmas. Siit kogutud meeproovide analüüsid näitavad ka, et see mesi on piisavalt puhas ning ei sisalda erinevaid saasteaineid. Olen üle 15 aasta analüüsinud meeproove, mis on kogutud nii maapiirkondadest kui Tallinna linnast. Ning julgen väita, et Tallinna linna meeproovid on igati puhtad ja bioloogiliselt äärmiselt mitmekesised. Ainukeseks takistuseks, miks me linnas mesilasi pidada ei saa, on meie enese hirmud. Kui me neist üle saame, siis ei näe ma küll mitte mingisugust põhjust, miks mitte linnas mesilasi pidada. Kui me vaatame nüüd tagasi tänastele teemadele, me rääkisime bioloogilisest mitmekesisusest, linnaloodusest, putukatest, sealhulgas mesilastest, siis ma palun teil minna linnaloodusesse, märgata seda mitmekesisust ja jälgige, kuidas sealne elu meid elusana hoiab.